En este video les voy a enseñar cómo hacer slime casero, ¿ya? Los materiales que vamos a necesitar son poquitos. El detergente líquido, pegamento blanco o pegamento transparente, pero en esta ocasión yo voy a usar los dos pegamentos, ¿ya? Un bol de cualquier tamaño puede ser, depende de la cantidad de líneas que vas a hacer. Y por último, algo para revolver. Puede ser una cuchara, un lápiz o un palo. Yo les sugiero un lápiz. ¡Y comenzamos con el video! Primero que todo hay que echar el pegamento blanco o transparente en el bol. Después hay que echar al activador, o sea, el detergente. El siguiente paso es revolver. La mezcla se va formando de a poco. Y así es como ha quedado el slime. Así como queda un poquito pegajoso, pero si lo van avanzando con las manos ya se ponen así como medio como los slime. Espero que les haya gustado este video. Por favor, regálenme un like, suscribirse en la campanita de notificaciones, seguirme en todas mis redes sociales y también compartir este video y también comenten en los comentarios si quieren que les haga otro tutorial de cómo hacer slime, ¿ya? Pero con brillo y todo eso, ¿ya? Y compartan este video y comenten en los comentarios, ¿ya? Chao, los quiero mucho.